Bueno amigos, tengan todos muy buenas tardes en esta tarde maravillosa. El Señor les bendiga grande y poderosamente. Hoy estamos acá en el mar, mostrándoles las propiedades de las aguas del mar, aguas termales. El que vive en Buenaventura, el que vive en lo que es en Tumaco, el que vive en Santa Marta, en Cartagena, yo le invito a que bañe en el mar, porque el agua del mar tiene muchas propiedades curativas. Amigos. La gente bañando, vean, mire, deleitándose la gente. La gente deleitándose, mire, pasándola rico, porque realmente aquí se pase rico. Bueno amigos, he hablado de bicho, no se olviden de seguir la página El Poder de la Naturaleza.